aquellos que en ese proceso de hacer lo mejor para su empresa hacen hablabas antes, ¿no? Voy a hacer un post de cualquier cosa que lo haga la IA, ¿no? Y lo copio, lo pego y lo subo, ¿no? Entonces, te encuentras palabras que dices, pero si yo no hablo así, ¿no? O construcciones Gramaticales, sí, gramaticales gramaticales, estándar. ¿no? Que al final dices, oye, pero esto no es ya español de Argentina o de Perú, es que es un español que no conoce nada, ¿no? Bueno, Andrés, llevamos aquí 50 minutos. Te Ya. agradezco, sí, ya, es verdad que el tiempo pasa volado, pero ojo, que quiero agradecerte tu tiempo.